Allah neupeugah, ya, soe mantong nyang bri makanan terhadap ureuëng nyang puasa, maka terhadap ureuëng nyang bri makanan nyan pahala saban lagée ureuëng puasa. Ha, teuma na kureueng keupada ureuëng nyang puasa nyan? Hana. Ya, saban pahala geubri. Ha, saban miseul geupeugah. Pahala, ya, pahala saban lagée ureuëng nyang puasa. Ya. Man teungku leubeh takalon lom di antara ureuëng puasa keu na ureuëng nyang tingkatan-tingkatan puasa, maka carông-carông nyang meuseudeukah. Ya, takalon ureuëng tanyoe, sikeulileng tanyoe ureuëng puasa pas-pasan, itamong dalam tingkatan awam. Hai pahala tingkatan nyan. Man meunyoe peureulée geutanyoe keupada pahala tingkatan nyang ateueh lom, hai takalon ureuëng. Kalon di gampông-gampông tanyoe na gurée-gurée geutanyoe, na ureuëng nyang leubeh wara, na ureuëng nyang leubeh zuhud. Ya, nyan tabri makanan keupada ureuëng nyang untuk buka, berarti pahala saban lagée ureuëng nyan. Ya, ureuëng nyang puasa. Ha, sabab tanyoe puasa kan tingkatan-tingkatan. Tanyoe kadang puasa itamong dalam tingkatan awam tanyoe. Ha, takalon tanyoe peureulée pahala ateueh keupada ureuëng puasa nyang leubeh tinggi lom. Ya, takalon sikeulileng tanyoe toh ureuëng nyang puasa di antara tanyoe na leubeh malem geuhnyan, kemudian leubeh zuhud, leubeh wara. Ha, tingkatan nyan. Tabri makanan geuhnyan untuk buka apa? Puasa. Otomatis geutanyoe tarumpok pahala saban lagée ureuëng puasa nyan. Ya. Sabab tanyoe kadang kon hai tapuasa tingkatan nyan. Ha, jadi carông tanyoe kiban cara? Tabri makanan keupada ureuëng puasa nyang tingkatan nyan, tamita ulama-ulama nyang zuhud. Ha, meunan cara jih. Jadi ureuëng-ureuëng beuet nyan, ureuëng tanyoe na beuet, carông geumita pahala nyan kon cuma carông cerdas geuh. Ha? Ha, carông ka hana ék bubuet keudroe tu han troh tingkatan nyan, watée kalon han troh tingkatan geuh nyan, maka kiban cara meurumpok pahala lagée ureuëng nyan. Nyan geumita makanan buka puasa, nyan geubi seudeukah keupada ureuëng nyan. Pakon? Supaya mangat geurumpok pahala lagée ureuëng puasa. Ha. Meunan cara jih. Ha. Dan pahala ureuëng puasa tersebut, bahkan nyang tingkatan nyang leubeh tinggi, kon tingkatan awam, maka hana kureueng jih. Walaupun geutanyoe geupajoh makanan bak tanyoe, hana kureueng pahala geuh nyan keupada geutanyoe. Namun geubri pahala nyang laén lé Allah Taala saban lagée pahala geuh nyan. Nyan, bah.